Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimmiit Unassuimmiit aallakaatitseqqinnissatsinnut piareerpugut. Ullumikkut malinnaaffigisassavut kingulliit ajugaaniutivittut angutini Nuuk aamma GSS. Pissanganassapput taakku unammisut siullermeerlutik naapimmata Nuuk målimi ataatsimi ajugaanikuupput. Pissanganarpoq uani ukiut 13, 22, 2012, 2010-mili. Aap. GSS-ikkut pissartaasaqattaarnikuupput ukiut tamaasa, ukioq manna allanngussanersoq taanna pissanganarpoq. Tassuugunnguaq tassa arsartut indmarchissaapput. Persuarsiortumik isaareerpata aamma inuiattut erinarsuuterput atorneqassaaq. Tassa assammik arsarnermi pissartanngorniutivinnermi isiginnaartuninngaanniit malinnaasussamik oqaloqateqarnerput aamma alutornarpoq Charlotte Lyberth. Nunatsinni asseqanngitsumik kiatilik. Suu. Peqatigiiffiit marluk ilisarnaataannik. Inuiattut erinarsuuterput atussavaat uummatip nutaata. Tassa. Kakkaak. Tassa pissanganaq. Tusarnit. Aamma taamatut persuarsiorfiusumik aallarniisoqarnera assut nuannerpoq. Suu. Timersuutini assigiinngitsuni Taanna atugaalernikuugami inersimasuni pissartanngorniutivinneq aallartileraangat inuiattut erinarsuupput atorneqartarluni. Isiginnaartut aningaasaliorput. Inusserusukkaanni inussuiliartariaannaavoq ullumi inupparujorujorujorujussuit isiginnaariarput nuanneq. Isersimasinnaasut ilaqqissinnaappata. Teqeqqunnguamik ikani inissaqarpoq ataaseq. Makitsinermi GSS siulliulluni arsamik tunioraatissaaq. Aajukua assersuillutik inisseqqaartussat Josef Chemnitz Frederiksen GSS-imut ajugaanerminni marlunngormat unnukkut pisumi iliminut pingaarutilerujussuarmik inissisimavoq. Taava aajukua GSS-ip arsartui qatanngutigiit Nuka aamma Miki Heilmann ippassaq isersimaqatigiikkamik sunniutilerujussuusinnaanertik suli takutippaat. Ullumikkut GSS-imi isersimaqqaassapput Isak Olsen, avalassimassuullutik Archibald Lennert, Aqqalu Sørensen, Nuka Pilo Heilmann, Marco Geisler, Peter K. Olsen aamma Lars Ole Lyberth. Taava Nuup arsartuini assersuinermi inissisimaqqaarput Josef Chemnitz Frederiksen, Aqqalu Sandgreen, Bruno Sandgreen, Joachim Christensen, Simon Høsholt, Noah John Davidsen, taavalu Malik Kleist Andersen. Tassalu finaali aallartippoq. Imminnut assammillutik unammilluarnissamik kissaassaqatigiiffigereeriarmata. Tassa finaali maannakkut ingerlasinnaanngorpoq. Ukiumut arlaleriarlutik uku inigiit imminnut naapittarput, nalunngilluarput ilisarisimalluarput. Nakkaat illersuisorpassuit. Suu. Straffertussanngorput. Qaangerlugu assersuisoqarmat GSS strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Nuka Pilo Heilmann akisussaaffimmik tassannga quineqarpoq. Ai. Unamminermi siullermi Nuup ajugaaneranut peqqutaaqataattuinnartut ilaat. Josef Chemnitz Frederiksen assiilluataavik aallartilluarpoq aasiit. Qanormita maannakkut Nuummiit periarfissarsiorniassappat. Angutimmarik Kreutzmann arnat finalerneranni aqutsisooqqammigami anisimaqqaarallarpoq. Qularnanngilaq unammineq ingerlammersorsimaleriarpat. Isertinneqarumaarpoq titarnerup killingani Carlo Lyberth sakkortuallaamik tigummineqarmat Nuuk tunioraannerminik maannakkut ingerlatseqqittussanngorpoq. Malik Andersen ippassaq isaatitserusussuunikuuvoq. Mianersoqqussummik Joachim Christensen nittaavigineqarpoq. Assersuisut appakaateriartussallu timi atorlugu imminnut unammilaavissorniarunarput uani unamminermi. Suu. Dommerit tulliutikkumaagassaat taama minutsit arlalissuunngitsut ingerlareerpata malunnarsiumaarpoq. Josef Chemnitz Frederiksen, Nuuk mållinje aallartilluarpoq. Joachim Christensen finalemi siullersaalluni isertitsivoq. Aammalu minutsini marlunni anisinneqarluni. Simon Høsholt minutsini marlunni anisinneqarpoq. Suu, tassa tunuaninngaanniit Nuka nutsuaramiuk taamaasillugu minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Isertitseriariajaarput assut. Suu. Arsartumik ataatsimik amerlanerullutik. Ja. Amerlanerunertik aallartitsiaannartoq. Isertitseriarfissaal taama pikkoritsigisoq. Suu. Chance angineq utaqqisimasinnaassagigaluarpaat. Toqqaannaq Aqqaluk Sørensen unammillerneraanni nukittulluinnartariaqarpoq. Ilaana. GSS-ermiuni nukittunersaatulluunniit taasinnaavarput. Suu. Josef Chemnitz Frederiksen aallartilluarpoq. Eqqissiiniallalaarlutik. Målimiittortik anisikkallarlugu suli sekundit 30 Nuup arsartui ikinnerugallartussaapput. Tupinnanngitsumik Karlu Lyberth titarnera killinganni aamma eqqumaffigilluarpaat. Aajuna Malik Kleist Andersenip tunilluavikkaluarpaa kisiannili arsaq suli tigulluanngikkaa tigummineqarluni. Suu. Kisianni aamma Karlup paarsisuni pinngitsoorani assoroortittussaavai. Suu. Nukittoorujussuuvoq. Suu. Uteriittorujussuullunilu. Qaamita inussiuk taama nippassimaarfiutigigami. Ja, ilumut. Isak Olsen assiilluarpoq. Nuup assersuisui inissilluarput målimiittuallu aamma. Nuka Pilu Heilmann. Inissarsilluarami GSS-ip isertitaani siullermik isertitsisuuvoq. Minutsit arfinillit ingerlareerikatapput. Minutsit uani unamminermi sukkasoorujussuartut misinnarniarunarput. Mette Kleist Andersen isertitsivoq. Nuka Pilu Heilmann illuani aamma kusanartumik isertitsilluni. Nuuk qanormita periarfissarsiorniassava? Rune Sandgreen, Mette Kleist Andersen, assersuisut uani oqarsimaarluarput. Suu. Uku finalemi unammisuusut tamarmik assersuillaqqittorujussuupput. Taamaattumik appakaanniarsarisussat nukippassuarnik pinngitsooratik atuisartussaapput. Suu, målmandillutillu aamma tamarmik. Dommerip tallinik ivissimavaa. Isertitseriarniartariaqaramik Rune Sandgreen misiligaluarpoq. Nuummi Inussivimmi issiafissaasinnaasut tamarmik inoqarmata unammeqataasut allaat materni issiaqqapput. Suu. Nuka Pilu Heilmann. GSS-ip isertitaasa pingajussaa isertillugu pingasoraartitsivoq. Ippassaq semifinalemi Nagdlunguamut unamminerminni aamma isaatitsisorujussuunikuuvoq. Suu. Nuka Pilu Heilmann. Malik Andersen. Ulluni siuliani aamma isaatitsilluarnikooqisoq. Illuatungaani aamma Aqqalu. Teqeqquanut assut Aqqalup inissilluarpaa. Tassami sinaatungerpiaanut inissittanngippassuk Josef Chemnitz Frederiksenip assingai amerlasinnaapput. Taamaappoq. Titarnerup killinganut. Karl Ole Lyberth tuneriarneqarpoq. Assak tigusissitiginiagaa. Patinneqarsimasoq. Dommeri naliliuvoq, taamaappasinngikkaluarpoq. Suu. Aappiuluaraatigut tigummisimagaa. Dommeri nalileramiuk Karl Ole Lyberth straffemik isertitsingajuttuuvoq. Kisianni isertitseriarfiginiagaa Isak Olsen aamma pikkorissorujussuuvoq. Unammisut naligiissilerlugit Karl Ole Lyberth isertitaa siulleq isertippaa. Archibald Lennert. Juusillu matoqqavai isuaninngaanneersoq. Inissilluarluni isertitseriarnissamut inissaq annikitsuararsuanngortikkamiuk. GSS-ikkut aamma ulapittaqattaartoorput uani arsaq apuukkaangamikku. Anersaartulaarlutik utaqqilaaqqaarneq ajorput kingullermik. Nuuk målimik ataatsimik siuarsimaqqilaalissanerluni. Periarfissaqarput. Bruno Sandgreen. Iluatsingeqqalaarlugu. Josef Chemnitz Frederiksen. Piareersimalluarpoq. Målmandit pikkorissorsuit, assersuisut tamaviaaqisut, uani finalemi pissangatitsilaavissorniarunarput. Suu. Minutsit 12 ingerlareerneranni katillugit målit arfineq-pingasut amerlagisassaanngillat, angutit unamminerigaat eqqarsaatigigaanni. Tassa Malik Kleist Andersenip taamatut pissikkaangami. Taakku inissikkajuttarmagu. Suu. Aqqalu Sandgren arsamut siulliuniunnermi kiinnamigut eqqorneqatsiarami. Aajuna sukkasuumik saassusseriataartoqarnerani Nuka Pilu Heilmann takunnillaqqitaqigami. Suu. Uani Archibald Lennertip talliminik Aqqalu Sandgren attutsiaramiuk. Taanna aamma aqajutsigamiuk Aqqalu Sandgren tassuuna ingerlalersoq. Angutimmaqa Kreutzmann. Kuutak. Kuutak K. Olsen. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Kuutak assersuisuni sukataartarami. Suu. Takornartaani ajorput aamma minutsit marlertittarnera. Ana. Angajoriit paarlaapput, Nuka Pilu Heilmann anisoq. Angajua Miki Heilmann maannakkut iserpoq. Suu, tassa taakkua imminnut paarlaattaramik qaqutiguulaarput ataatsikkut marluullutik isersimatitaasarnerat soorlu ippassaq takugipput. Takorannerluarluni ippassaq arsaqatigiipput Nukalu Mikilu. Qanormita misiliiniassappat? Suatungerpiaanut. Lars Sune Lyberth. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Ui. Archibald Lennert. GSS. Miki Heilmann taama eqeersimaartigisillugu tunniussat nalorninartut pisariipallattartorujussuuai. Team timeout Nuup piumasarigaa. Vi skal have nogle hurtige folk ind nu. Noah, Anko, vi skal. Ja, der har vi nu. Hey, hvorfor er I ikke klar? Vær klar! Vi skal bare hurtigere hjem og stå parat, når de kommer. Hurtige afleveringer, de skal det! Hey! Noah kommer ind i midten, også i angrebet. Ila. Qeqqaniipputit, bakkiutit, kisianni qeqqani forsvarisuutit. Ila. Hey! Hey, hurtigt op på bolden, hurtigt op på bolden. Yes. Vi kører anbølge fra nu af meget hurtigere. De kommer hurtigere bolden, okay? Anbølge, anbølge, anbølge. Skal nok komme hurtigere. Angreb med Messinger. Assersuinermi nikiallanniarput Noah John Davidsen. Qeqqatungaani assersuitillugu saassussinermili iserliut tullianiissalluni. Suu, iliuuseqartariaqalerami arlaannik GSS-ikkut unikaallatsinniarlugit. Immaqa illoqarfeqqaninngaanniit tusaaneqarsinnaavoq Inussivimmi paa. Immaqa qinngutsinni orsippoq. Tunortarpaartulersuullugu. Assa, nuann. Nuuttus tunniussinerfiullattaavoq. Aamma GSS-ip assersuisui sulilluaqigamik tunisassat periarfissaasinnaasut ikilisittaqattaarlugit. Suu. Marco Geisler arsarluaraangami aamma tassa qaangiisaqattaarparput. Unamminermi siullermi aamma Aqqalu Sørensen ilaanngilaq, ilaanikuunngilaq. Taavalu aamma Nukalu Mikilu sivisoorujussuarmik aamma anisimatitaanikuullutik. Massakkut isersimasut allaanerupput. Nuuk strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Noah John Davidsen advokattoq uani tigummineqarmat. Suu. Carlo Lyberth straffemik ataatsimik maannamut isertitsereerpoq. Aamma rutine eqqissivilluni. Isertitsinnginnersuleraluarlutik minutserpassuit Nuuk isertitsinngilaq. Ai! Takunngitsuuleraluarpaa Marco Geisler. Marco Geisler uani unamminermi isertitami aappaat isertippaa. Angutimmarik Kreutzmann. Angutimmarik Kreutzmann. Qassissaa taanna iluatsinnerpaat, arlaatigut matusariaqarpaat Nuummiut. Aamma, Miki Markus akornanni. Josef Chemnitz Frederiksenip Marco taamatut appakaakkaangat aquinnissani utaqqisilaartarsinnaavaa, aquiallakkaangat målip qulaanut inissittaramiuk. Suu. Angutimmarik, ai, tamatumuun Iisaap piareersimalluarpoq. Ala. Uani GSS malupippallaartuulaarpoq. Suu. Nikingassutsip annikillisiarlaqqissinnaanissannut una periarfissarisinnaavaa, minutsit 12 amigaataapput muminnissamut. Sukkaq. Piffissaq. Angut. Noah Johnip assersuisut marluk pisarinngajaavippai. Suu. Carlo Lyberth. Strafferluni. Marco Geisler minutsini marlunni anisinneqarpoq. Nuullu strafferluni isertitseriartussanngorluni. Suu. Carlo taamatut sakkortuumik unitsinneqartuulluni straffertussanngorpoq, taanna aamma Nuup tungaaniit isigalugu eqqarsarnalaarsinnaavoq. Aap. Kisianni taamaattaluarpoq, Carlo una isertippaa arsaq. Nuup arfineq marloraartillugu pingajussaanni isertitsivoq. Taava tassa ataatsimik ikinnerunerminni Nuka Pilu Heilmann aamma Miki Heilmann isersimaqatigiissinneqarput. Målimiittortik isersimatiinnarlugu. Aamma taamatut pisoqarsinnaanera sungiusarsimasaasa ilagilluarsinnaavaat. Suu. Nuuk sassasinnerulerpoq assersuinermini 3 meterit tikingajallugu inissittarlutik. Tassa temposkiftittartikkaluamik. Jussi målimi piareersimalluarpoq. Akersuupput tamarmik nuanneq. Målit nikiassutaasut marluinnanngussanerlutik maanna muminnissap qanilliartornerani sisamaaleraluarnikuupput. Suu. Aana. Akunnattoortoq. Angutimmarik Kreutzmann. Angitigaluni putoqquttartittarami aamma. Isernera assut Nuummut malunnaataavoq. Minutsit quliinnaapput muminnissamut, målit nikiassutaasut marluk. GSS maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Tamarmiulerpattut GSS-ip arsartui. Tassa sukkagaluaq. Sisamariarluni alloqqaarsimasoq dommeri ussersorpoq. Aap. Tigummineqarlunilu. En, to. En, to, tre, fire. Fire. Aap, aamma ajatsikkami tunuani. Tassa nappakaatilereersoq attornaveersaartussaagamiuk. Takussavarput ilumut taama pisoqarsimanersoq. Suu, aajuna aap pissereersoq sanimut ajakkamiuk. Kaalup angajua Lars Ole Lyberth illuatungaani GSS-imi straffertartuuvoq, takannalu piareersarpoq. Josef straffi arlallit tigusaqattaarpai unamminermi naapikkami siullermik uani takussuarput. Assingajaavippa, kisianni Lars Ole Lyberth isertitsivoq. Målimiittortik anisikkallarlugu. Nuuk saassussinermi arfiniliunissaq qanorpaa. Angutimmarik Kreutzmann minutsini marlunni Nuka Heilmann taasissaassaaq. Nuka angunaraluarpoq. Suu. Peter K. Olsen. Aajuna. Nukaagaluaq. Suu. Ja. Nukaamik anivoq. Suu. Unammineq pikkunaq. Tassa amerlaqatigiillutik maannakkut isersimapput. Tassa. Nuup arsamik ingerlatsinini arriilisippallaartoorlugu taamatut GSS assersuilluartigisoq. Suu. Minutsit arfineq-pingasuinnaapput muminnissamut. Archibald Lennert. Ufer. Benny Frederiksen tassani piareersimalluarpoq. Suu. Tamakkerpaa taakani. Juusip ajugaaffigalugit. Målit nikiassutaasut marluinnanngoqqissinnaapput, arsaq iluarsineqaqqaalaarallassaaq. Qanormita periarfissarsiorniassappat. Titarnerup killiani apeqqutaasoqarsimasoq. Dommeri naliliivoq. Suli GSS sekundit tallimat sinnilaarlugit arsartumik ataatsimik ikinnerussaaq. Marco Geisler maannakkut isertinneqarpoq. Tassuuna eqqarsartariaqalerput misiliisaqattaaginnarnertik ingerlatiinnassanerlugu iluatsit. Noah John Davidsen. Aamma. Iluatsinngeqqalaarlugu. Mika Heilmannip arsamik tiguseriaanermini inortuilaarnera Nuup periarfissarsissutigingajavippa. Suu. Aarsatsissamaatit nalaanni susoqartoruna dommerip nateruna allarterneqartoq. Kiaguffiungaatsiarami unammineq una. Marco Geisler, Mika Heilmannimut, periarfissarsiorpoq. Mika Heilmannip uani unamminermi isertitaa siulleq. Målit nikiassutaasut marluinnanngortikkaluarlugillu arsap apuunniarnera Nuup ajornakusoortillattaagamiuk. Taamaattumik målit nikiassutaasut sisamaaqqalerput. Kisianni arsarneq sukkasoorujussuarmik ingerlaleriasaartarpoq. Suu. Aamma allanngortoqariaannaavoq. Angutimmarik Kreutzmann. Joachim Christensen, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa Miki unammillillattaagamiuk. Aajuna. Tigumminiinneramiuk illuatungaanut saareersoq. Aap. Inissaminiippoq anisinneqarnera. Illuatungaaniit misileeqqipput. Tamatumuuna Nukanguaq Salomonsen isertitsivoq. Tassuma tungaaniit isertitsinaleeqqangaatsiareersut. Suu, Archibald aneriarami Nukannguaq iserami. Målimiittortik anisikkallarlugu. Nuuk saassussinermini minutsi ataaseq sekundit 25 inulaarlugit. Suli arsartumik ataatsimik ikinnerusussaagamik. Tat, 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 tat. Isak Olsen. Isertitsivoq. GSS. Målimi tallimat massakkut siuarpoq. Nuuk maannakkut periarfissarsiornialerpoq. Angutimmarik taamani aallarsareeraangami pissitsikkusunnartaraluaqaaq. Aallarsareerluni pissikkaangami iluatsilluartarami. Assorujussuaq tassigikkami. Suu. Angutimmarik Kreutzmann. Aqqaluk Sørensen. Oqimaakkami nukittullunilu. Unitsikkuminaatsinneqartarpoq assut. Tassa Miki sukkasuumik aallartitsinerani Aqqaluk malinnaagami. Mumilivinnermi målit nikingassutaasut Nuuk amerlanerulersinneqarsaartariaqarpai. Suu. Målit tallimat ajornavinngillat taakkunanngali amerlanerusut nikingassutaalissappata nukippassuit atortariaqalersinnaallugit takormateqqinniarnermi. Suu. Minutsit marluk sekundillu 30 amigaataapput muminnissamut. Angutimmarik uaakkami. Aap. Una dommerip naliliinera eqqartorneqarsinnaalluarpoq. Suu. Uani pisoq kingoqqutilaarlugu una arfalisinnera nuivoq. Ja. Tuuta uninngaannaasakkaluarpoq. Angutimmarik. Isak Olsen. Arsarluaqaaq ullumikkut GSS-ip taama inissisimaneranut aamma pissutaaqataalluinnarpoq. Suu. Ippassaq aamma semifinalimi unammineq immikkoortuassiullu anisimaqqaarami, tassani unammineq naligiittorujussuuvoq. Aap, 16 16. Suu, taava Isak isermat tassa siuarnera tassani aallartippoq. Miki Heilmann, tiggoriffimmi ilaanik takutitsivoq. Assammik arsarnermi periutsit assigiinngitsorpassuit Miki Heilmannip tigoriffigigamigit. Suu. Aanu Lyberth. Arsamik tigusigaangami tamatigungajakkit målimut apuuttuaannarpaa. Ateq allarterneqalaarallassaaq. Minutsi ataasiinnarpoq muminnissamut, målit nikingassutaasut tallimat. Sunamita misilissavaat. Dommerit tallini kiviinnariaavaa, kivippaa. Team timeout. Isumaqatigiissutigilaarlugu GSS. Sekundit arlaqanngitsut periarfissaraluit tunioraannermik ingerlassiniarpoq. Aaja, tassa tunniukkuniuk, taava arlaat presseriarluni bakki immaqa piareersimallutik. Frikastersinnaavoq, taama frikastersinnaavoq. Hey! Hey! Det sidste! Eqqissivillutik. Iliuusissaminik eqqartuipallupput sekundit kingulliit arsaq målimut apuunniarnissaanut. Tassami muminnermi målinik arfinilinnik siuaqqaneq angusinnaavaat. Nuuk målerfigitinnaveersaartariaqarpoq uani. Sekundit 15-it piffissarivaat. Oj, kusanaq. GSS-ikkut ullumi tassa iluatsitseqattaarpoq. Tassalu mumipput. Nuuk aqqanileraartoq, GSS 17-eraartoq. Aajuna pisoq takoqqalerluinnartoq Mika Heilmannip. Marco Geisler asulu tununngalluni isertillugu. Taanna ateqarpoq Sikorsky S-61. Muminnermi erniinnannguaq naliliisitsissaagut. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnaarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.